Apa saja tes yang biasa dilakukan untuk batuk darah? Tujuan dari pengobatan adalah menghentikan perdarahan dan mengobati kondisi kesehatan yang menyebabkan batuk darah. Di antaranya yaitu untuk menghentikan perdarahan dapat dilakukan embolisasi arteri bronkus, bronkoskopi atau operasi. Yang kedua, pengobatan kausal tergantung pada kondisi kesehatan yang menyebabkan batuk darah. Yang ketiga, pengobatan untuk batuk darah dapat mencakup pertama antibiotik untuk pengobatan pneumonia atau tuberkulosis. Yang kedua, kemoterapi atau radiasi untuk pengobatan kanker paru-paru. Yang ketiga, steroid untuk meringankan kondisi peradangan. Dan yang terakhir, supresan batuk untuk menghentikan perdarahan pada batuk. Yang nomor 4, transfusi darah atau obat-obatan lain untuk mengatasi kehabisan darah, tergantung pada situasi pasien. Apabila Anda ingin mendapatkan informasi lebih lengkap lagi mengenai batuk darah seperti gejala dan bagaimana cara mengobatinya secara herbal sehingga lebih aman tanpa efek samping dan tidak harus operasi, silakan konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia. Hubungi customer service melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor 0813 2662 7499.